No nii, meil on 3. oktoober käes. 3. oktoober. Ja kell on 4 ja meil on nüüd lõpuks koristatud, kõik välja tõmmatud, resti tühjad ja minek. Minek. Lähme. Kus me oleme? Mis oli? Pauska? Parkisime ennast nüüd ära. Siin on täielik segadus veel. Teeme nendele õhtusööki. Ossa vanaraks. Atribuutikat ka. Meie olen madu ja teie jäete siia. Mis saad selle pildi? No aga me pole rääkinud pärast starti. Kuidas tänane päev on? Täna on siis 3. Räägime tarka juttu ka või? Ei jaksa praegu. Ei või? Pärast pole. No meil oli üks sellest sodi ja pudim. Meil jäi kodust ka sellist pool niisket pesu, mille me laotasime siia laiali. Madud tõusavad üles. Emme! Jogelis. Oota! Abi! Oi, madu! Maud! Need kõnnad saavad neid sõbraks. Kõnnad saavad. Praegu on meil ühesõnaga selline süsteem. Kuna meil ei ole kraani, siis õhtusöökide ja lõunasöökide tegemise ajaks me tõstame selle siia. Aga muidu ta on ilusti meil siin all. See praht see peal. Meil on õli ka muidu. See on nii rasvane. Aga kellega me enne Kreetale lähme? Kadri, Karli, Mirteri ja Harriga. No käme. No. Harri on nii armas. Harri on nii armas. See me tõimas paita ka. Saad talle paita ka muidugi. Päästi elas pole vaja karta. Ja rooma pistad. Jah. Mina rooma talle närgi. Jah, on või? Emme! Mida? Mul on tark kaik läinud. Ei ole. Nõud kujuvad. Väike küllavalgus. Avame oma... Seal nad ongi! Esimese tõlle, et täistamaks meie... Emme pole mõndud. Tere hommikust! Tere hommikust! Meie esimene bussis. Kas sa nägid häid unenägusid? Äh? Kas sa nägid häid unenägusid? Ei, ma olen ennus olnud. Sa ei näinud üldse olnud või? Elame vaikselt sisse. Meil on see luuk meid seal sketchi veel. Aga kuidas tundub? Üli jauni oli. Üli jauni oli. Üllatavalt jauni. Meie esimene error. Hakkates pärast hommikusööki siit. Pärast startima. Me nägime, et meil voolab põrandal. Me peatasime enda vänni kinnis, nii me nüüd oleme. Esimest korda Leedu piiri järves mina ja Aleksandr ja üldse esimest korda Leedus ja Eero on siis ainult läbi sõitud. Ta varastab meie auto ära. Ei varastanud. See ei ole meie oma. Väga, väga murelik. Rabasse. Lähme vaatama, kus seeni on ka. Seeni? Jah. Millised seeni sa tahad leida? Ma tahan neid süüa. Jäid kinni või? Jah. Tegelt? On juba või? Jah, jah. See on hoopis põnev kiik. Hoiad kinni või? Jah. Leidsime sellise vaateplatformi. Sügis on leetu jõudnud. Kas on ilus? Käed on märjad või? Jah. Oi, oi, kui ilus. Meil on nüüd 3. 4. oktoober. Ja me jõudsime siis täna Leedus täitsa ristipõiki läbi. Ja nüüd teeme lõhtusööki. Viies oktoober, mis lõhtus? Startisime tanklast, sõitsime umbes 100 meetrit ja jah, kõis üks kolin. Kasuse luuk lendas minema. 200-300 meetrit teema, tein seisma. Mingi tropp oli sellest üle sõitnud, nii et olid ainult killud järgi.
Seiklused, seiklused.